Siyanemukela Maswati kulenye i-episode ye-Agribusiness Eswatini. Lenemukelako nguNomfundo wakaSihlongonyane. Namuhla sivakashele endzaweni yaseLundzi, enkundleni yaseMhlambanyathi. Sivakashele iLundzi Youth Farming leseceleni kwemphakatsi waseLundzi. Lapha ke kunensha letimisele kakhulu ngekulima. Ilima ke kuma greenhouse. Labanengi ke abawati ema greenhouse, but namuhla ke nisenhlanhleni kokuthi nati ukuthi i greenhouse yini, isebenta kanjani, lokulinywako phakathi ku greenhouse kuniselwa kanjani, ku controlwa kanjani kuze kufike esigabeni sekuthi kuyavunwa ke manje. Asingeneni ke emalangeni lamahle sibone ukuthi ngekhathi kwentekani. Sacala lana bese ngi-25, but labanye base sebaya etikolweni, labanye bathola imisebenzi. Project icala early last year, it was January 2020, yes. Cala i-project sacala ngekuya emphakathini, futhi kwadzinga ukuthi kube nesikhathi lapho siye emphakathini khona siyawucela indzawo. Sesitsheliwe ngayo ukuthi i-project itawucala, but lapho sasitshelwe ukuthi sitawungena kaNambhode. Unfortunately sasasangeni khona, bathi le ndlu ebani labasha abatentele kwabo. Vele umphakathi wasinika indzawo lenganga 4 hectares, but sakhona kuvalela indzawo lenganga 1.5 hectares. Sase siyabuya ke, uyacala umsebenzi, ucala ngefencing, safensela. Sase siyabuya, kunetinkampani lebeticashiwe letitawakha emathonela, lenye yakha i-mini pack house lesinayo lapha entasi. Cala kumsebenzi ucala laba labo soma contract abetanga ne labor. I labor kwadzinga ukuthi kube ngithi labor lesilekelela labantu lebebatowakha, lama expert labe bati lo msebenzi, which means sasingaholi lapho, but kwakungisi lebesifaka lamandla kwaphela ke. Sacala kwakha umsebenzi wemathanela, kwaphela kwakho umsebenzi wemathanela bowuhambisana kanye nalendlu, kwaphela kwafika ekugcineni kwase kudzingeka ke ukuthi kusale kucalwa kuhlanyelwa lana. Sicala kuhlanyela mhla ka 13 October 2020 last year. Sicala kuhlanyela, sihlanyeliswa iSimply Swazi lebe yakha kona lamathanela. Sacala i-harvesting yethu ngaJanuary ke, savuna i-produce yethu lenganga 6 to 7 ton yalo tamatisi. Inangu yethu ithathwa nginambhodi, ngiyo imakethe yethu le lesithi nasesivunile bese yona seyifika iyathatha kwanyalo. But sifisile ukuthi ekuhambeni kwesikhathi sihambe sibe nato timakethe outside the country. Nambhodi yena usite njengekuthi athathe iproduce yethu ayiyise emakethe, then wase sewusinika imali, sabike satithengela i-uniform. Ngekusitwa nguye, usite ngekuthi sidizayine le uniform, yes. Njengoba ubona egcokweni tethu kuna three company, kuna LYF lomele ukuthi Lundzi Youth Farmers, yes, bese kuba na MTN, kusho ukuthi uassistile MTN na Nambhodi naye. Ngito tinkampani letisite kule project kakhulu. Indzaba yemamemba, emamemba ethu, njengoba ngisho ukuthi sicale sengu-25, sabuya saba ngu-18. Labanye kulo 18 still solo basesikolweni, labanye sinabo lana. Unfortunately labanye abakakhoni kuvela manje ngetizathu letehlukene, but solo sing-18, uyachubeka umsebenzi, siyasebenza. Libito lami ngisakhile ngwakaMaseko Sibongo, nga-20 weminyaka. Ngiyajabula kusebenta la mathoneleni. Nangifika ekuseni ngifike ngingene e-pack house, ngibekele lengikubekako, ngihambe ngiya lapha enhla emathangeni la green, ngiyochavata umshini, nginisele. Nangichafata lo mshini ngiyapressa lapha ema-minutes langanga 15 minutes from tunnel 2, ngingene ngekhathi ngicheck ema drip ukuthi awaphumi yini la, ngoba namanti nawanisela avama bese ayanyomuka lama drip, ngilungise wona. Futhi ngiyathanda kusebenta lana ngoba ngiyabona inchubekela phambili ikhona. Ligama lami nginguNosipho ngwakaHlatshwako, ngina 21 years. Mina umsebenzi wami la kule nhlangano lena kuthi ekuseni nangifika ngithathe libhuku le temperature, ngenyuke ngingene ethaneleni lekucala lelingale ngenhla, ngibuke i-temperature yethu yasebusuku ukuthi ithini, ngirekhode. Phindze nalisachubeka lilanga liphakama, ngibuke ukuthi emathanela ethu sesingawavula yini. Mina nje ngiconcentrate kakhulu ku temperature. Ngiyathanda kuba kule nhlangano lena, ngifisile futhi ukuthi ichubeke ithuthuke kakhulu kunaloku. Ngifise kuchubeka ngifunze ngetekulima, ngingagcini ngekulima lana, ngihambe ngiyofundza ngetekulima kakhulu. Ngiyakuthanda kulima, nasekhaya vele into lebengiyenta. Sivunile ku last season, sivuna tamatisi wethu. We expecting about lithanela linye lisinikete 6 ton to 7 ton lithanela linye. Unfortunately akukendeki lokho ngenxa yokuthi besacala iproject, asikakhona futhi nekuba nema trainings, si train on the field. Sathi nasicala kuhlanya asikahlanyeli, sacala sakufundza ephepheni noma ku theory, sicale la practical. Ngiko lokho sente ukuthi kushaye ukuthi sigcine sikhiphe i-produce lencane lengangalo 6 to 7, which is good. Kwenteke kahle ngoba labanye bayenteke bangene kuma tunnels noma esimini bangatholi lutho, but thina sikhonile lokho. Nasi estimate imali esitholele, it's 40,000. Lokusho ukuthi leyo mali leyo iyasijabulisa thina ngoba sikhonile kwenta tintfo tethu futhi sale nakuma savings, sakhona ukuthi sithathe lenye imali siwente ama savings. Ama challenges lesibhekene nawo nje kakhulu kube indzaba ya ye power yethu. Ipower yethu bekwenteke sithi siyanisela ivele incamuke, kudzingeke ukuthi sinisele ngetumbler, ngilowo muntu aphathe ligabha afake isihlahla ngasinye nangasinye. Tihlahla lesinato ethaneleni ting 840, kusho ukuthi ema-tumbler lesitawadzinga lana, but siyawakala lama-tumbler ukuthi lesihlahla sinye sidzinga how many ngelanga, then bese siyafaka leyo amount lefunwa ngilesihlahla. Isihlahla sinye ngelanga sidzinga 105 mils ngathini kusukela nga-8, yes, kusukela nga-8 siye ku-10 sidzinga 105 mils. Shothi nelanga lonke uthi lo 105 mils umtimes ngale tigaba tekuthi unisela nga-10, unisela nga-8, unisele nga-10, unisele nga-3, nga-1, ngiyo le amount of water le ledzingwa ngilesihlahla. Then the whole day lamathanela nasang 3, it's about 1000 liters lesidingwa ngilamathanela ong 3. Lenye i-challenge lesibhekene nayo ukuthi umshini wethu lapha unenkinga yokuthi ushiswa lilanga, nethwa litulu, usike saba ne-breakdown nje yawo, sastrugglisha nalapho. Nakufa umshini kusho ukuthi siphinde sinisele ngeligabha. Labangakurecognize baka-agriculture nawulima emathaneleni ukuthi unisele ngako lana, uthi ngiyavela ukuthi kunisele lo mshini. Ngiyi-challenge lesibhekene nayo. Lenye i-challenge lesibhekene nayo, imithi yethu, ama-chemicals ahlala lapha e-pack house, noma sesivunile ahlala lapha e-pack house. Lokusho ukuthi ku-wrong ngoba kunema-chemicals labhunyako lapha la kudzinga ukuthi lawo ma-chemicals lawa ahlale abe ne-storage sawo. Site-ke storage thina ngoba sisacala, but siyakholwa ukuthi ekuhambeni kwesikhathi sitawugcine sinaso leso storage lesekufisile. In the near future sifise ukuthi ema-tunnels ethu nasingakhona ku-investa at least 6 to 10 tunnels lesiwukhiphe lana kule mkhicito wethu. Angisho ukuthi kulo mkhicito wethu lesiwufake nyalo wa yellow pepper, red pepper natamatisi, sibheke ukuthi asinike lithanela linye at least 6 to 7 ton. Lokusho ukuthi overall imali lesiyibhekile lana. It's above 200,000. Makuhambe kahle, nasibe nayo imithi yekujova nako konke, ngoba last time njengoba sashaya tifo, kwaba khona sifo lesishayako lesifana nethutha, sashaya onke emathanela, kwadzinga ukuthi vele sivale, sisale sibulale emathanela. So nyalo in the near future sifise ukuthi sibe nemathanela lamanengi kuze le ndzawo itawudevelopa nebantu labasha bachubeke bathole imisebenzi, ngoba kusho ukuthi lokhu sekunathi la ngekhathi bantu akabasafune ukuthi bangene. Bantu sibhekile ukuthi bete batewusebenza, ngoba ibantfu labasha bonke le project. Sifiso sethu ukuthi in the near future, maybe 3 to 4 years to come, sifisile ukuthi nathi sigcine sesinkampani, njengoba ubona ukuthi letigcoko tethu lana nalama dust code ethu abhalwe ukuthi LYF, kusho ukuthi lo association akekho, nalo company akekho, kusho ukuthi singamfaka at any time lo company. It's just that nyalo ukuthi besisaqala le project, kungeke si register as i association, but lokho sidawugcina sikushintshile masinyane. Lendlela lesilima ngayo la ayifanani nendlela lekulinywa ngayo emakhaya. Le ndlela lena i-introduce nginambhodi yema-tunnels, special for tunnels. So le ndlela lena nawulima kufuneka ube ne-sawdust, ube nesithombo, ube neplastic. So lokubonako la khathi kulama bags, it is the sawdust only. Then sibese ke thina sesifaka sithombo, sesibuye siyanisela kulama pipe lobona ngawo pipe, bese kuba nema drips. Ngindlela lelula lese iseye producer ema vegetables, and ema veg lana aba fresh compare lawa la ngephandle, ngoba lawa ababethe tibati abanjengama veg la fresh. Ku fertigation yethu ke lana, lo usubonele isihlahla ukuthi sikhone lokusustaina lana, yentiwa ukuthi manje usinisela ngamanyolo every day. Kukhona letu lethangeni la ufike umixe khona lo manyolo, then bese ufaka ethangeni lelikhulu, so bese uyawumixa, then bese so njengoba nyalo sikutunnel number 4, fike emshini wakho uchafate etunnel number 4 ete mandi with pressure, anisele kule tikhwama tethu. Labo manyolo bethu behlukene into three category. Kune kinoponics, the actor ezilithunyela, bese kuba ne calcium nitrate, le actor ezimanyolo manyolo, bese kuba ne potassium, le actor ezimakhabeni. Ukufaka konke le kulelithanga nakunisela la, nakunisela yonke labo manyolo bong 3 baba khona la kulesihlahla, sidla la kule sawdust lesihlahla. Emanti uwafaka before uhlanyele, then after that maybe ufake bo spokill now drench lapho, wentela ukuthi nangabe le sawdust beyinetifo, kunemithi loyifakako, lefaka bo proplant, lefaka bo spokill nabo Zenberg, udrencha lesihlahla lokuthi singatholi tifo la kule sawdust. Kahle kahle sona sidla lo 3 wabomanyolo from usicala up until size sithele. Akwende ukuthi tamatisi lo ngaphandle, okay, lesihlanyela le variety lekhona lana ayifanani nale variety lo ihlanyela ku open space. Le variety lena ihlukile, ispecialize nje kuma greenhouse. Then ke kusikhathi salana ke kwenteke nawu nawuhlanyela nje isihlahla, usihlanyela for ilenyanga le, shothi utawumela khona 3 months uvune, noma nangabe udondle kahle isihlahla tiyabathatha boma 2 wetinyanga noma ne half. Akufanani nalensimini, kuyashesha lana. Angithi le heat iningi ikhona kucontrola nguwe, nasekushisa kakhulu, njengoba lokho ashido sisi ukuthi yena utela kutobhala temperature, sitshelwa nguye ukuthi temperature seyisetulu, bese siyavula emaflephu, siyavula emafastelo, sivula neminyango, kutongena umoya, yehle temperature. Sikhula kanjalo kulesihlahla. Siyamfutha tamatisi, uyincele ncele kakhulu tamatisi. So nawubona sifo nje kufuna uvele ube wati ukuthi sifo bani, ufutha ngani. Umfutha from acala umhlanyela up until uzuvune. Kunemithi yakhona ke lo jova ngayo, but thina beside yonke kunkolo kushaye kule season lephelile. But nyalo sesizamile ukuthi sizame ukuthola imithi, naloko isidulele leminya sikakhona kuyithenga. Vele tamatisi udzinga ikhele eningi kakhulu compare lamanye ema vegetables. Ema cost ekulima ethaneleni maningi kakhulu. Ngabekisa nje lisaka lamanyolo wethu munye, saka lamanyolo liyakubita R800. Sike sabala ke kulamasaka lesiwadzinga ukuthi angu 25, lokusho ukuthi imali lesiyidingako ingetulu kwabo 25,000. Sitawungena kuma chemicals ethu. Ima chemicals ethu sithena send quotation, sakhotha ukuthi imithi lesiyidingako it's about 10,000. Lokusho ukuthi thine leminye yale mithi side, ngoba kunemithi lokhanza ukuthi umunye ubita abo 4000. Si ngasho nje ukuthi project yaselunzi lokwasikhutsata kakhulu singuNamport. Sathi nasibuka tinombolo tebalimi, sakhanza sithi tebantu labasha tincane kakhulu, bayangena bayaphuma, bayangena bayaphuma. Sase sesibuka ukuthi yini le ngebenta ukuthi babe nelisasasa lelikhulu. Kwakhanzakala ukuthi bafuna kube netinto tabo-technology lapho batawukhicita khona onke malanga, bathi futhi tabakhicita kusezingeni. Sathi nasesihleli phasi na-MTN, nacala ukuthi nayo ufuna kuthuthukisa abantu labasha, sabona ukuthi i-project lekahle i-project yekuya eLunds. Leni eLunds? Sasesivele siyicalile i-initiative le nje, sakhanza sibantwana labasha bakhombisa kusebenta kakhulu ngelisasasa etingadzeni tabo babe nabomakwabo. Sase sithi no, sitawucala khona ngoba sesibabonile khona banemfutho. Sifike lapha sifake four tunnels, saphinde sabasita sisifake ne what we call a mini pack house. Lama four tunnels kufuneka abanike labantwana umkhicito longanga 15 tons to 20 tons ngeminyaka. Nabasebente kahle, i-estimate yethu ukuthi i-turnover, imali labatayitfola khona, sibheke ukuthi indlule ku-230,000 tons ngeminyaka. Kuye ngekuye ukuthi basebenza ngetimisela nangetikhandla, tawuhamba sibone ukuthi bafika kuphi. NamBoard uphindze wathatha liqhaza, wahlolisisa ukuthi bantfu labasha bangenelani baphume kuma-projects a-agriculture. Sakhandza ukuthi lo mcoka ukuthi bayafuna kubanjwa ngesandla, hand holding. Sivumile-ke ukuthi sitawuhamba nabo umnyaka lembili, sibafundzisa kulima, sibafundzisa kuphatsa ibhizinisi, sibafundzisa nekumaketha, ukuthi kumakethwa njani nawuphethe umkhicito. Bantu labaningi baye bakhale ukuthi price, price, price ayisikahle. Yinto lesifuna ukuthi sendlule nabo, sitofundzisa labanye ukuthi umkhicito awulingani. Kukhona umkhicito loba sezingeni, kukhona umkhicito loba cishe ube sezingeni, kukhona lo ngephansi kwelizinga. Lolo cishe ube sezingeni nalo cishe abe ngephansi kwezinga, umenenja njani ukuthi nawe uthole lokuncane kiwo? Siyabasita ukuthi lokho sitawufuna ukukuthengisa la emakhaya, noma ke bathengisele bona laba labahlala nabo, lokungenani batithengisele bona, athi nje ukuthi lo mkhicito lona lengudlako mine usibithe R5 thine, noma kungasiwo loye emakethe, kepha nasi siyimakethe. Sibukile sibambisene na-MTN ukuthi sifuna ukuthi siyakhe le model lena isebente. Sinaletinye ke letinye lengitawukhuluma ngato emva kwesikhathi. Thank you for coming to meet with us. Sitochaza ngale project yaseLunzi that MTN embarked on last year in 2020. MTN has a foundation, MTN Foundation, that has my responsibilities of looking after our CSI initiatives. And then as well in parallel, MTN over the years, we've always embarked in a project, let's see, the MTN 21 Days of Yellow Care. So these projects, we could not officially launch them in 2020 ngalesi sizathu sokuthi bese sinale COVID-19 pandemic. So now as MTN, as a responsible company, sakubona kumcoka ukuthi sichubeke siwente ama-projects that wenta i-impact in the communities where we live in. Now, part of our strategy as MTN is looking at two things. Number one, we're looking at issues that are related to education. and health. And that is one of our strategies within the foundation. But also, most importantly, is for us as MTN to look at youth empowerment. It is really one of our strategic initiatives. Now, we as MTN believe that each and every Liswati deserves the benefits of a modern connected life. And we're connecting these young people in various ways. Now, it is important for us, njenga MTN, ukuthi let us plow back in what has been invested into the company so far. Now, when we looked at youth empowerment and what are the projects that will appeal more to the young people in the nation, one of the projects was around agriculture. So we consulted with the Minister of Agriculture and some of the stakeholders to see what projects are really going to be impactful to the young people. And the project yaseLundzi then came up as a stronger project that we must embark upon. So we then took it upon ourselves to then initiate the discussions with the Minister of Agriculture as well as NAMBOARD, who are then part of our partners. Lesisebenzisana nabo kule project, and we really want to appreciate the support lesitholile kibo. They are helping us as much as possible to make sure that the project yaba successful njengoba niyibonile is successful. So really it was more of us aligning with the government strategic roadmap as well as making sure that we empower the young people in the Kingdom of Eswatini. We as MTN are looking forward to having more of these projects going forward. Sitimisele ukuthi nasisabuketa 2021 kuya ku 2022 tiphi tindzawo within le live lakaNgwane la khona singaphinde futhi sente umsebenzi ofana lona lesondile Lundzi, and nasiseLundzi sibatshelile labalimi labancane baseLundzi ukuthi sitawuthatha bona bayofundisa etigodzini letinye nemiphakathi leminye eveni lakaNgwane. So nyalo sesicalile kukhuluma neministry, NAMBOARD, nalabo lababambisene nathi kulo msebenzi walama greenhouses ukuthi sesingahamba sikuyiphi indzawo la khona futhi singakhona kusita bantu labasha. So we believe that this project is not the last one eLundzi. It will continue in other areas within the kingdom. Most importantly, it is the fact that thina as MTN, we want to see this project be sustainable, ingapheli nje ngokuthi sinase siphumile sing-MTN bese kuyafa. Sifuna ukuthi kuchubeke kube kukhulu, even the smaller farmers labakhona sibacalile la ukuthi kusasa babe ba-farmers lamakhulu eveni, sibone vele bandlondlobala and become successful. So that is really one of our push and make sure that the strategy that we are putting forward is something that's going to be successful and sustainable going to the future.